La première chose, c'est mon nom. Savigny. La première chose, c'est mon nom. La seconde, c'est le regard de ceux qui nous ont abandonnés, leurs yeux à ce moment-là. Ils continuaient à fixer le radeau, incapables de regarder ailleurs, mais il n'y avait rien. Rien dans ces regards, absolument rien. Ni pitié, ni haine, ni remords, ni peur. Rien. Leurs yeux. La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. Je vais mourir. Non, je ne mourrai pas. Je vais mourir. Non, je ne mourrai pas. Je vais mourir. Non, je ne mourrai pas, je vais... Et l'eau arrive jusqu'à nos genoux, le radeau glisse sous la surface de la mer, écrasé par le trop grand poids des hommes. Mourir? Non, je ne mourrai pas. Je vais mourir. Non, je ne mourrai pas. Et l'odeur, odeur de peur, odeur de mer, odeur de corps, le bois qui grince sous les pieds, les appels, les cordes où s'accrocher, mes vêtements, mes armes, le visage de l'homme qui... Je vais mourir. Non, non, je ne mourrai pas. Je vais mourir. Non, je ne mourrai pas. Je vais mourir. Et tout autour, les vagues. Il ne faut pas penser... Elle est où la terre? Qui nous emporte? Qui commande? Le vent? Le courant? Les prières comme des lamentations? Les prières de colère, la mer qui hurle, la peur qui... La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. Et la quatrième, c'est la nuit qui vient, les nuages qui cachent la lumière de la lune, obscurité abominable, uniquement des bruits qui sont des hurlements et des lamentations et des prières et des blasphèmes, et la mer qui se lève et commence à briser de tous côtés cet enchevêtrement de corps. Il faut se tenir à ce qu'on trouve. Une corde, les planches, le bras de quelqu'un. La nuit entière, dans l'eau, sous l'eau. Si seulement il y avait une lumière, n'importe quoi. Elle est éternelle, cette obscurité, et insupportables sont les gémissements qui accompagnent chaque instant. Mais le temps d'une seconde. Je me souviens. Sous la gifle soudaine d'une vague, une muraille d'eau, tout à coup, je me souviens. Le silence. Un silence à glacer d'effroi, le temps d'une seconde, et moi qui hurle et hurle et hurle. La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. La quatrième, c'est la nuit qui arrive. La cinquième, les corps déchirés, coincés entre les planches du radeau. Un homme, comme un chiffon, accroché au sommet d'un pieu qui lui a défoncé le thorax. Et il reste là, oscillant sur la danse de la mer, dans la lumière du jour, découvrant les morts que la mer a tués dans l'obscurité, l'un après l'autre. Et l'un après l'autre, on les descend de leur gibet pour les rendre à la mer, qui déjà les avait pris. La mer, de tous côtés. Pas de terre, pas de bateau à l'horizon, rien. Et c'est dans ce paysage de cadavres et de néant qu'un homme se ferait un passage au milieu des autres. Et sans un mot, se laisse glisser dans l'eau et commence à nager. Il s'en va, tout simplement. Et d'autres le voient et le suivent, et certains, en vérité, ne nagent même pas. Ils se laissent juste tomber dans la mer sans faire un geste, ils disparaissent. Et les voir est presque doux. Avant de se donner à la mer, ils s'étreignent, larmes inattendues sur le visage de certains hommes, puis ils se laissent tomber dans la mer et respirent à fond l'eau salée jusque dans leurs poumons pour que tout brûle, tout, et personne ne les arrête, personne.
La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. La quatrième, la nuit qui vient. La cinquième, ses corps déchirés. Et la sixième, c'est la faim. La faim qui grandit à l'intérieur et mord à la gorge et descend sur les yeux. 5 tonneaux de vin et un seul sac de galettes, dit Coréard le cartographe. Nous n'y arriverons pas. Les hommes se regardent, ils se guettent. C'est l'instant où l'on décide comment on va lutter. Si on lutte. Oui, si on lutte, dit l'heureux premier officier. 1 ration par homme. 2 verres de vin et 1 galette. Et ils se guettent, les hommes. C'est peut-être la lumière ou la mer qui roule paresseusement, comme une trêve, ou les phrases martelées par l'heureux, debout sur un tonneau. Nous nous en sortirons parce que nous avons en nous la haine que nous portons à ceux qui nous ont abandonnés, et nous reviendrons pour les regarder dans les yeux, et ils ne pourront plus ni dormir, ni vivre, ni échapper à la malédiction que nous serons pour eux, nous, vivants, et eux, jour après jour, et à jamais tués par leurs crimes. C'est peut-être cette lumière silencieuse ou la mer qui roule paresseusement comme une trêve, mais, en tout cas, les hommes se taisent et le désespoir se fait douceur, ordre et calme. Ils défilent devant nous l'un après l'autre, leurs mains, nos mains. 1 ration par tête. Une absurdité quand on y pense. Au cœur de la mer, plus de 100 hommes vaincus, perdus, vaincus, qui s'alignent en bon ordre, un dessin parfait dans le chaos indistinct du ventre de la mer, pour survivre. Silencieusement, avec une inhumaine patience, inhumaine raison. La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. La quatrième, la nuit qui vient. La cinquième, ses corps déchirés. La sixième est la faim et la septième, c'est l'horreur. L'horreur qui éclate pendant la nuit. Une autre nuit encore, l'horreur, la férocité, le sang, la mort, la haine, une horreur immonde. Ils se sont emparés d'un tonneau et le vin s'est emparé d'eux. À la lumière de la lune, un homme lance de grands coups de hache sur les cordes du radeau. Un officier tente de l'arrêter, mais eux, ils sautent sur lui et le blessent à coups de couteau. Il revient vers nous, couvert de sang. Nous saisissons nos sabres et nos fusils. La lumière de la lune disparaît derrière les nuages. C'est difficile à expliquer. C'est un instant qui n'a pas de fin. Et puis, c'est une vague invisible de corps, d'armes, de hurlements qui s'abat sur nous, le désespoir aveugle qui cherche la mort. Vite, qu'on en finisse, et la haine qui cherche son ennemi, vite, pour l'entraîner jusqu'en enfer. Et dans la lumière qui décline puis disparaît, je me souviens de ces corps qui se jettent sur nos sabres et du claquement des coups de fusil. Et le sang qui jaillit des blessures, les pieds qui glissent sur les têtes coincées entre les planches du radeau, et ces désespérés qui se traînent, les jambes brisées, jusqu'à l'un d'entre nous. Et parce qu'ils n'ont plus d'armes, ils nous mordent la jambe et restent accrochés, attendant le coup et la lame qui, pour finir, vient les fracasser. Je me souviens. 2 des nôtres qui meurent, littéralement mis en pièces par cette bête inhumaine jaillie du néant de la nuit, et eux qui meurent par dizaines, étouffés, lacérés, qui se traînent sur le radeau en regardant comme hypnotisés leur mutilation. Ils invoquent les saints et ils plongent leurs mains dans les blessures des nôtres pour leur arracher les viscères. Je me souviens. Un homme se jette sur moi, il serre les mains autour de mon cou et, tout en essayant de m'étrangler, il ne cesse de gémir. « Pitié, pitié, pitié !»
un spectacle absurde. Il y a ma vie sous ses doigts, et il y a la sienne à la pointe de mon sabre, qui finit par s'enfoncer dans son flanc, puis dans son ventre, puis dans sa gorge, puis dans sa tête, qui roule à l'eau, puis dans ce qu'il reste de lui, bouillie, sanglante, enfoncée entre les planches du radeau, inutile pantin où mon sabre plonge encore une fois, puis 2, puis 3, puis 4, puis 5. La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. La quatrième, la nuit qui vient. La cinquième, ses corps déchirés. La sixième est la fin. La septième, l'horreur. Et la huitième, ce sont les fantasmes de la folie qui viennent fleurir sur cette espèce de boucherie, champ de bataille abominable lavé par les vagues, partout des corps, des morceaux de corps, des visages verts ou jaunâtres, du sang coagulé sur des yeux sans pupilles, des blessures béantes, des bouches tailladées, comme des cadavres que la terre aurait vomis. Cataclysme inextricable de morts, de mourants, chaussées pavées d'agonie, encastrés dans le squelette branlant du radeau où les vivants déambulent, volant aux morts, des petites choses misérables, mais surtout s'évadant l'un après l'autre dans la folie, chacun à sa manière, chacun avec les fantômes que tire de son cerveau la faim, la soif, la peur, le désespoir. Des fantômes. Tous ceux qui voient la terre, terre, ou bien un bateau à l'horizon, ils crient, et personne ne les écoute. Un qui écrit une lettre officielle de protestation à l'amirauté pour dire tout son mépris et dénoncer l'infamie et exiger formellement. Paroles, prières, visions, un essaim de poissons volants, un nuage qui indique la direction du salut. Des mères, des frères, des épouses qui apparaissent pour soigner les blessures, donner de l'eau et des caresses. Un homme qui, à perdre haleine, cherche son miroir. Son miroir. Est-ce que quelqu'un a vu son miroir? Rendez-moi mon miroir! Un miroir? Le mien? Et un autre qui bénit les mourants avec des gémissements et des blasphèmes, et un autre encore qui parle à la mer, à voix basse, assis au bord du radeau. Il lui parle comme s'il voulait la séduire, presque. Et il l'entend répondre. La mer répond. C'est un dialogue. Le dernier. Certains finissent par écouter ces réponses méchantes et convaincus enfin se laissent glisser dans l'eau et ils s'en remettent à la grande amie qui les avale et les emporte au loin, tandis que sur le radeau continue de courir en long et en large Léon, le petit Léon, Léon le mousse, Léon qui a 12 ans et que la folie a pris. La terreur s'est emparée de lui et il court en long et en large d'un bout à l'autre du radeau sans jamais cesser de lancer le même cri. « Maman! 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 Maman !» Léon, au regard doux et à la peau de velours, il court comme un fou petit oiseau dans une cage jusqu'à se tuer. Son cœur éclate. Ou Dieu sait quoi à l'intérieur de lui. Dieu sait quoi pour qu'il soit terrassé, comme ça, d'un seul coup, avec les yeux qui roulent et dans sa poitrine une convulsion qui le secoue tout entier, et pour finir le rejette, immobile, sur le radeau où les bras de Gilbert le recueillent. Gilbert qui l'aimait et le serre. Gilbert qui l'aimait et qui pleure maintenant et l'embrasse inconsolable. Étrange chose à voir là, en plein milieu de l'enfer. Le visage de ce vieux qui se penche sur les lèvres de cet enfant. Étrange chose à voir, ces baisers.
Comment pourrais-je les oublier, moi qui les ai vus, ces baisers? Moi, sans fantôme, moi qui ai la mort sur moi, sans même la grâce d'un fantôme ou d'une folie douce, moi qui ai cessé de compter les jours, mais qui sais pourtant que chaque nuit, à nouveau, la bête reviendra, elle reviendra, forcément. La bête de l'horreur, la boucherie nocturne. Cette guerre que nous nous livrons, cette mort que nous répandons autour de nous, pour ne pas mourir. Nous, qui? La première chose, c'est mon nom. La seconde, ses yeux. La troisième, une pensée. La quatrième, la nuit qui vient. La cinquième, ses corps déchirés. La sixième est la fin. La septième, l'horreur. La huitième, les fantasmes de la folie. Et la neuvième, chair aberrante. Chair qui sèche sur les haubans des voiles, chair sanguinolente, chair humaine. Dans mes mains, sous mes dents, la chair de ces hommes que j'ai vus qui étaient là, chair d'hommes vivants puis morts, tués, déchiquetés, emportés par la folie, la chair de ces bras et de ces jambes que j'ai vus combattre, chair détachée des os. Une chair qui avait un nom et qu'à présent je dévore, fou de faim, des jours et des jours à mastiquer le cuir de nos ceintures et des morceaux de tissu. Il n'y a plus rien, rien sur ce radeau atroce, rien. De l'eau de mer et de la pisse refroidie dans des gobelets de fer blanc. Les morceaux d'étain gardés sous la langue pour ne pas devenir fou de soif, et la merde qu'on n'arrive pas à avaler, et les cordes trempées de sang et de sel comme la seule nourriture qui ait le goût de la vie, jusqu'à ce que quelqu'un, aveuglé par la faim, se penche sur le cadavre de son ami et en pleurant et en parlant et en priant, détache un lambeau de sa chair et comme un animal se l'emporte dans un coin et commence à le sucer, puis à mordre dedans, puis à vomir et de nouveau à mordre, triomphant rageusement du dégoût pour arracher à la mort une dernière ouverture sur la vie. Chemin abominable que pourtant l'un après l'autre nous prenons, tous égaux désormais à nous transformer en bêtes, en chacals, muets. Enfin, chacun avec son lambeau de chair, l'âpre saveur sous les dents, les mains barbouillées de sang au ventre, la morsure de cette souffrance hallucinante, l'odeur de mort, la puanteur, la peau, la chair qui se défait, la chair qui s'effiloche, qui coule en eau et en sérum, ces corps ouverts comme des hurlements, table dressée pour des animaux que nous sommes. C'est la fin de tout. La capitulation exécrable, la défaite obscène, la catastrophe blasphématoire et c'est à ce moment-là que moi, je lève les yeux, mes yeux. C'est alors que je lève les yeux et que je la vois. Moi, je la vois. La mer. Pour la première fois, après des jours et des jours, je la vois vraiment. Et j'entends sa voix immense. Je respire la violence de son odeur et dessous, la danse inépuisable, la vague infinie. Tout disparaît et il n'y a plus qu'elle devant moi, en moi. Comme une révélation. Se dilue la couche de souffrance et de peur qui a recouvert mon âme. Se défait le tissu des infamies, des cruautés, des horreurs qui se sont emparées de mes yeux. S'efface l'ombre de la mort qui dévorait mon cerveau et dans la brusque lumière d'une clarté imprévisible, je vois enfin, et j'entends, et je comprends. La mer. Elle semblait une spectatrice silencieuse et même complice. Elle semblait un cadre, un décor, un arrière-plan.
Et maintenant, je la regarde et je comprends. La mère était tout. Elle a été tout dès le premier instant. Tout. Je la vois danser autour de moi, somptueuse dans sa lumière de glace, monstre infini et merveilleux. Elle était là, dans les mains qui tuaient, dans les morts qui mouraient. Elle était là, dans la soif et dans la faim, dans l'agonie aussi, elle était là. Dans la lâcheté et dans la folie, elle était la haine et le désespoir, elle était la pitié et le renoncement, elle est ce sang et cette chair, elle est cette horreur et cette splendeur.